2-15 сыл культура салатыгар быһык сыл. Саңа кирехтә кулар йылларынан себәстән билеген ты клубтаргар үгүз белемнени анал үйрәктәре ыты кең далахнактык барар. Манна сеттерен кебәй улугар культура министерствотын хинен үлелер Арктика автономный терилте семинар ытта. Кебәй улугар культура сылын түмүктүр новая парадигма развития культуры села ден семинары Арктика автономный терилте специалисттері илән сағалан ыттылар. Онис культура терилтетиттен отуччу лөһеткелен анал курсы бардылар. Семинарга сылжан саңа кирехтах болмочалар тустарынан элбәгә биллиләр. Нәһилектер тахымнаргар болмочы кытчары турар. Онон урку курдук кинненен олорон үлелир ордукту ден вопрос өскүр. Улуси хигәрүлелилдәре, конечно, урку куддук ары билет централизованный боллаган эме тахарылах булонсып, кынан баран болланна ол кыран электерге. Онтон улахан бәтин кыналлар клубтар бәйләрүлелилдәргә условия бар. Ты клубтара анал үйрәктәк специалисттер тибеттеринен народ усырын айымнетін таргады курдук саңа болумочыяга ырахаттары көрсөллөр. Ануха Арктика автономный территория үләһеттәре бусыл устата каста кайсыга арыксан улустарынан үлеләтләр. Бусырыга кебәй клубтарын үләһеттәре хомус тоюк олонқо жанрдаргар ыгак серин тумун ыдыга анал үйрәгә бардылар. Была вот аттестация, вот курсы повышения, вот уже монотаганан тобу клубтары, материальный техническая база на качига, был кахангта дал басумана турсан ламут, ишне хелепитер. Сиота зокоя вродонялар миллион 200 тыгынчалак суммагам. Семинар кыттылактара быгы кеми көрсө клуб лехтергер да олохток салайны специалисттергер да өйдөтүлө кеңдик барына да биттен санаалактар кастылар. Туяра Кокрева, Василий Федоров, Саха телевидениете, ГБА.